Helo. Fel Prif Weinidog Cymru, rwy'n credu ei bod yn ddyletswydd arna i fod yn onest gyda phobl, yn enwedig pan fydd pethau'n anodd ac nad yw'r newyddion yn dda. Dyna pam yr oeddwn eisiau defnyddio darllediad heno i siarad am yr argyfwng yn y diwydiant dir. Ac bod etholiad ar y gweill, dwi ddim yn bwriadu gosod un ochr yn erbyn y llall. I ni fel Llywodraeth Lafur wedi bod yn gweithio'n galed gyda Tat y Stil ers sawl blwyddyn a wedi tynnu buddsoddiad i mewn i Gymru. Mae'r gwaith hwnnw dan fygythiad erbyn hyn. Mae argyfwng dir yn y Deyrnas Unedig ac mae Tata eisiau gwerthu. Ni wedi bod yn gweithio'n galed y tu ôl i'r llenni ers misoedd i geisio atal sefyllfa lle mae ffatrïoedd yn gorfod cain gyfan gwbl, ond mae'n sicrwydd o hyd ac mae'r ffatrïoedd ledled Cymru, Port Talbot, Sioton, Trostre a Llanwern dan fygythiad. Nawr mae angen cymorth Llywodraeth y Deyrnas Unedig yno ni. Achos pan nath y banciau i'r wal, roedd Llywodraeth y Deyrnas Unedig yno i godi'r darnau. Nawr mae achos gweld yr un ymateb ar gyfer ein cynhyrchwyr dir. Mae'n rhaid cael dyfodol ar gyfer dir yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Trychineg strategol fydde bod yn wlad nad yw'n cynhyrchu ein dir ein hunain. A ydyn ni wir yn ystyried dyfodol lle mae'r Deyrnas Unedig yn gwario biliynau ar ein gwasanaethau arfog, ond lle na fydd gennym y deunydd i gynhyrchu'r un llong neu awyren yn hunain? Ac, wedi'r cyfan, ydyn ni'n sôn am ffatrïoedd modern sy'n cynhyrchu cynnyrch o radd flaenaf. Gyda'r cymorth priodol, gallwn oroesi'r cyfnod anodd hwn. Rhaid i ni beidio â gadael i rai hynny sydd eisiau defnyddio'r argyfwng hyn i ddilorni'r Undeb Ewropeaidd, dyn ni ein sylw. Mae angen ymateb aeddfed arno ni i broblem ddifrifol. Mae dasg sydd o'n blaenau yn un gymleth a bydd yn anodd cael canlyniad da. Ond byddwn yn archwilio pob opsiwn i geisio sicrhau dyfodol canaliadwy i'n cymunedau dir yma yng Nghymru. Rwyf newydd siarad ar y ffôn â phrydd swyddfa Tata yn Mumbai, gan bwysleisio'r angen am amser i ddod o hyd i brynwyr ar gyfer ffatrïoedd Cymru a'i hatgoffa o'i cyfrifoldeb cymdeithasol i'r gweithwyr a'r ardaloedd maen nhw'n gweithredu ynddynt. Byddaf yn cyfarfod â'r Prif Weinidog yn Llundain cyn bo hir i bwysleisio'r angen i ni ddod o hyd i ateb i gynnal ein diwydiant dir. Nid yw ein slogan gyda'n gilydd dros Gymru, eriod wedi golygu cymaint.